Nie, wy też nie trafiacie. Może to jest Śląsko. O, tej dziewczyny, ale będzie... Na całe, to gdzie wy jesteście? Pan młodzież chce sobie z panem premierem zrobić zdjęcie. Ale nie było mowa z panem premierem. Zaraz się każdy sobie sam. Jednym tam z boku, chyba. Kto zrobi? Który tutaj? Chodźmy staniemy od razu. Proszę, na zdjęcie mam tam Proszę? Można. Masz aparat? Malutko, zaraz wszystko. Drugie też, tak? Dziewczyny, wszystko się zdąży. Chyba dwie brukówki załadował. Nie, no jeszcze. Tak, tak. Malutku, malutku, nie rozpychać się. Ale będziecie mieli pamiątkę we Wrocławiu, na wycieczce we Wrocławiu. Macie autograf Premiera Lepera. Tak, to jest Tam do dzieci, gdzie zdjęcie. To robi. I już idziemy do was. I panie premierze, do pani nauczy. Panie premierze, tu pani Chodźcie, czeka. zrobimy zdjęcie tutaj z młodzieżą. Ale musicie bliżej, kochani. Proszę? Tak, jeszcze jeden. Ustawiamy się parami już. Lista, który numer lista? Trójka, tak jest. Co zrobić? A dajcie tutaj ulotkę dajcie moją. Dajcie ulotkę jeszcze premiera. Szybko. Bo tu jeszcze jeden nie ma. Burmistrz, nie? Ktoś nie ma jeszcze? To daj pan. No to dajcie tu parę, dajcie tu bacę. Gdzie on? Ale tu są te. O, znajomość. Uważajcie, żeby w głowę nie uderzyć, kochani. Bo zamach zrobią, nie? Nie. Czuwamy, tylko chodzi o to, żeby spokojnie. Dobrze.
Zaraz pan premier. Żeby te dzieci mogły głosować. Tak. Tam pani ma. I tam gazetę masz? O wszystkich naraz nie da się spokojnie. O, tego pana wypowiedzieli w ogóle. Spokojno porównać sobie, przemyśleć teksty, materiały. Ale tak to nic nie da, słuchajcie, bo ja... No ale nie podpiszę, tak dajcie spokojnie, no. Na marze to nie podpiszę. Słuchajcie, no pomału, podpiszę wam. Pojedynczo. Podpis, a nie. Tak. Panie premierze, do tu muszą państwo jechać. Cała moja wycieczka na autograf z wyborzu ja nie miała, proszę mi podpisać. No pewnie, że wtedy było to specjalnie, taki ładny, duży podpis. Jeszcze jedno zdjęcie. Nie. Da radę? Da radę. Już będzie kończący koło. Jedno zdjęcie, mój autograf mam. Chodźcie. Bartek. Prośba, tylko na szybko, nie zawracam, nie odnimuję. Gdzie to? Gdzie? Pani No hej Romek. Na rynku pod kręgerzem. No chłopaki, dajcie to. Ręce, Tak. no, fajnie. super. Jest? Jest, dziękuję bardzo. Fajnie. Coś tam specjalistka, tak? Poszło? Wszystkiego dobrego. Można. Witam, dzień dobry, witam. Mogę prosić o i o głosy prosimy. Dzień dobry. Macie? A dlaczego nie? A skąd wy jesteście? Z Ostrowca? Krosna, ale tu Na Podkarpaciu. Podkarpaciu. A super, mojej matki tereny, Krasnojasno. To pozdrowić rodziców, znajomych i głosujemy na listę. Numer No dopiero teraz, ja dam. Tak jest. No dajcie. Wizytówki jak to. Mam, proszę bardzo pani. Nie wstydź się. Ja nie Dla was. tak. Wy masz na imię jak? Maciek? Daniel. Tak. Daniel dużo roboty robił. Najwięcej pracował Daniel. Nikt w Chojniach to mu nie odmawiali. Dzisiaj w Krakowie taki nasz dział Wszystko ma tak przywiązana, żona, dzieci, wszyscy pracują jak. bardzo To jest dobre. Już róbcie, chodźcie, co się boicie? Nie bać się, pan premier jest Nie wyszło? Ale na tym Wiesz, że dawno pana nie widziałem. Telewizor tylko widzę. Jest? To jest najporządniejszy gość. No, tak Wszystkiego dobrego życzę. tak, ja od tego. Jestem kalekiem, nie mają. Wolę lepera jak jakiegoś innego
No oczywiście. Oni medialnie panem manipulują, żeby pan szedł głosować na nich. Niech pan się nie daje. Nie no, ja idę. Proszę bardzo, kandydatów wie proszę pan? poczytać To gazetę. jest to kandydatka nasza. Dajcie. To kandydatka nasza do euro. Proszę głosować na naszych Lucerjanka? ludzi. Proszę. Tak jest. Po Macylwowiance? Słucham? Po Macylwowiance? Zaraz. Jak po Macylwowiance? Tak jest. Co to było? Bywa, kto mógł przypuszczać, że on mnie bierze po to, żeby mnie zamknąć? Ja się zająłem pracą, Bo a on fałszywy. prowokacjami. Fałszywy. Fałszywy, no Fałszywy fałszywy strasznie. facet. On jest chory człowiek, Kaciu. Nie, ja chyba śnię. Nie, nie, nie. Cicho cię. Uśmiech. No i co? Wzięli wszyscy.